Dina guys, kali ini kita memiliki barang baru ya guys. Sudah di sini ini adalah kulkas untuk mainan ya guys, cuma kura-kura untuk tempat botol-botol dan minuman. Dan di sini banyak sekali minuman ya guys di sini. Tuh guys, banyak kan guys tuh. Itu minumannya banyak seperti susu dan air putih dan sebagainya guys. Ada teh juga. Dan kita belum susun rapi ya guys, dan kita akan menyusunnya di tempat kosong di situ ya guys, tempat di rak situ ya guys. Oke guys, kita langsung aja tapi kita tinggal taruh di sini ya guys. Nah ini susunnya agak lama ya guys, jadi kita skip dulu. Ya guys. Ya guys, ini ya guys sudah ada ya guys, sudah tersusun rapi ya guys tuh. Jadi ini minuman yang nggak dingin, ini minuman yang dingin ya guys. Itu cuma kita aja biar lah yang di bawah Milkido yang tidak dingin, yang dingin Milku dan teh botol susu ya guys. Oke guys, karena sekarang ada pembeli ya guys, kita langsung aja lah ya ini. Beli apa? Mau beli apa? Milku. Dingin apa nggak dingin? Yang nggak dingin. Itu bukan Milku. Sudah? Nah, Ini kalau 6.000. Terus ya kak? ya. Oke guys, kita suka pada terakhir. Ayo guys, cukup sampai di sini. Nanti kita lanjut aja di next video. Bye bye.